Аԥсра зқәым архәҭа, аибашьра ду афырхацәа рлахьынҵа иадҳәалоуп. Аибашьцәа рхылҵшьҭра, рҭынхацәа рфотосахьақәа кны рҽеизыргон иахьазгәаҭаз аҭыԥ аҟны. Акциа алахәылацәа рзы игәадуран аиааира иахьымӡаз иҭахаз рҭынхацәа иахьа аиааира амҩа ианысырц азы алшара ахьрымоу. Автандил Канхәа имоҭа диманы дааит аиааира амҩа анысразы, иаб ифырхаҵаратә хҭысқәа ҳзеиҭеиҳәеит. Ари 17 шықәса ихыҵуан, аибашьра данцоз, танкистын, атанк аполк аан даан. Ус рҳәалоит, ашәҟәгьы ҭыжьуп, ашәҟәқәа маҷуп. Аӡҩыбжьа инаркны Берлинынӡа днеит, Берлинынӡа. Кенигсберг уа дырхәит, ахәрақәа иоухьеит, ҩынтә-хынтә иман. Аха Берлинынӡа усгьы днеит. Дгьежьит иԥсы ҭан. Абиԥара ирылаҳааӡоит имоҭацәа, сеидру, ихшаз, ҳалшо ала. Иара иҟаиҵазҵәҟьа ҳзыҟамҵаргьы, иҳалымшаргьы ҳашьҭоуп. Абригь смоҭа иоуп, исҭахуп убригьы идырырц абри иџьабаа иибаз аибашьра дуӡӡа. Абри ихы игаз абарҭгьы ирдырыр сҭахуп, убриоуп смоҭа дсыман сзааз абра. Ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа ари амҩа ианысуаз зегьы хҭыск еиднакылон. Дара азааигәахон аиааира ду амш иазкны имҩаԥысуаз аусмҩаԥгатә ахь. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду еилгеижьҭеи 81 шықәса шҵхьоугьы, иҟоуп иахьа уажәраанӡа инагӡаны зҭоурых еиҭаҳәам афырхацәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аԥсуаагьы. Уи арҵабыргуеит ҵыхәаԥҵәара змам аибашьцәа рфотосахьақәа. Иаҳзеиҭашәҳәа, иахьа нас аколонна шәалахәуп, раԥхьаӡа акәымзаргьы ҟалап, ишәку афотосахьа ану афырхаҵа дызусҭада, дызлашәзыҟои? Иску афотосахьа сабду иоуп, Шьанаа Николаи Павел-иԥа. Владислав Григори-иԥа Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи аҿы аус зуеит. Ас еиԥш иҟоу аполк есышықәса ицәыраагоит. Саргьы схала сырхоит, ааԥхьара рысҭоит зегьы. Иара иԥсы ҭаны дхынҳәит аибашьра аҟынтәи. 93 шықәса ихыҵуан иԥсҭазаара даналҵыз, аха агәалашәарагьы иҭахӡамызт иара. Ҳаниазҵаауаз, исзеиҭауҳәар, даду ҳәа анысҳәоз, иҭахымызт, избанзар, ихы игаз даараӡа ирацәан, дагьинвалидын иара. Абарҭ иску афотосахьақәа сабдуи сабду иашьцәа роуп. Рыхҩыкгьы еицыргеит. Хабарда иҵит саб, саб иашьцәа, ну, дара рхәыҷқәагьы, сара сабгьы, зегьы убыс еиҭымла ирааӡеит. Излаҳдыруа, иаҳбахьоу адокументқәа рыла абри Кавказтәи ашьхақәа рҿы ауп иахьҭахаз. Абри абра дҭахеит, абра дшуп ҳәа макьана акгьы ҳмаҳаӡац, акгьы ҳзеилымкаац. Ҳгәыӷуеит, ак ҳаԥшаауеит ҳәа усгьы. Иҟан раԥхьаӡа акәын ари акциа аҽалархәразы иааз, аха еиҳа ирацәаҩхеит есышықәса зҽалазырхәуа. Иҭахаз аибашьцәа рфотосахьақәа амра ашәахәақәа рықәыԥхо, ицырцыруа иркын урҭ реиҵбацәагьы. Макьана урҭ хәыҷқәоуп, аха уажәнатә рҭаацәа ирзеиҭарҳәалоит рабдуцәа иарбан иааироу дара ирзааргаз. Ари ҳабду иакәын, Сандра Адлеиба, деибашьуан Керчь, ишьапгьы убрааҵәҟьа ицәыӡны дааит. Ҳара имоҭацәа ҳауп, ари сашьа ихәыҷы иоуп, 9 мая, иахьатәи апраздник ду есымша абас аныҳәара ҳацныҟәоит, зегь рыла иманшәалан иахьатәи амшгьы, зегь рыла Анцәа иааиҵа. Ҵыԥхгьы ҳаан, ҵыԥхцәагьы ҳаан, хәба шықәса ҵуеит абри ҳацныҟәоижьҭеи. Хәыҷын иашәҳәа, абас ҳалахәхоит ҳәа ииҳәеи? Даара деигәырӷьан идикылеит, зегь раԥхьаӡагь дснаган сдыргылароуп иҳәан, дахьгылоу ижәбо. Ԥсра зқәым архәҭа амҩаԥгара Урыстәыла иалагахьан 11 шықәса раԥхьа. Аԥсны 10 шықәса ирҭоуп аибашьра ду афырхацәа руацәа еизыргоижьҭеи акциа аҽалархәразы. Акциа аиҿкааҩцәас иамоу Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра афырхаҵаратә Ахьӡ-аԥша амузеии Россотрудничествеи. Сашьцәа дуқәа, саҳәшьцәа дуқәа рсахьақәагьы ыҟоуп, ара аколонна иалагылоуп. Аха сара зпатреҭ зкыу Владимир Ҳаразиа, Асовет Еидгыла афырхаҵа иоуп. Акыс иара дфырхаҵоуп, иазгәашәҭа, араҟа иануп зегьы, ҩбагьы сара дсаншьоуп. Убри аҟнытә иара ипатреҭ аныҟәгара сара азин сымоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Иагьа аамҭа царгьы, аиааира амш ҳала иазырбаз ҳфырхацәа рхашҭраны иҟам еиҵагылоу абиԥарақәа. Иҟан аиҳабацәагьы. Шьулиа Воуԥҳа лаб ипортрет лкуп. Лаб аиааира имш ила иамбеит, избанзар хабарда дыбжьаӡит, аха лара илыбзоураны аиааира амҩа данысыртә иҟалҵеит. Иану саб иоуп, 41-й азын арра дыргеит, хәҩык ахшара ҳанижьит ҳхәыҷқәаны, сара шьурҭгьы усҟан смицызт. Знык заҵәык иписьмо иааит, убри иахьыргаз ҳаздырам, ҳа ҳхәыҷқәан, иҵәахны илыман сан краамҭаха, нас иаҳцәыӡит. 82 шықәса дырҭан сан данԥсуаз, убри ашықәсқәа зегьы агәыӷра лыман. Даауеит лҳәон, даауеит лҳәон есымша. Последний дышԥсуаз анеилылкаа акәхап, ла лхала дахьышьҭаз, арахь ҳаицәыӡит, аха уареи сареи уахь ҳаибабозар акәхап ушьҭа. Абас ажәа лҳәеит сан рыцҳа. Хәыҷқәа кажьны умцан рҳәеит, идиадиацәа аҟан, аха ахәыҷқәа саран дыҟоуп, абра нагьырзылуам, илбоит, сара ажәлар ахь сцо сцоит иҳәан, дцеит, имуӡакәа, иара дабиԥазаҵәын, аиашьа димаӡамызт. Ԥсра зқәым архәҭа ашҭа хада иазааигәахеит, иаамҭоуп афырхацәа рыхьӡқәа еизаз зегьы дырбара. Аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз, зыԥсҭазаара иалҵхьоу аветеранцәа, баҟаҵас рпортретқәа шьҭыхны рыуацәа ахақәиҭра ашҭа иқәсуеит. Игоит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалиааз ашәақәа. Наала Чхьынџьериаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.